Maibé kuandu ba partisipa iha konklave, la loos hotu-hotu ba iha ne'ebá. Kardeais hotu-hotu ne'ebé maka agora ita hatene ne'e, pelumenus agora ne'e kardeál iha 200 e tal. Entre 200 e tal ne'e, cento e tal são padres cardeais eleitores, balu la'ós padres cardeais eleitores, não eleitores. Sira padres cardeais eleitores ne'e, pelumenus iha 135 hanesan ne'e. Sira-ne'e mak orsida iha direitu atu partisipa iha konklave. Konklave kuandu realiza, sira-ne'e mak iha direitu atu partisipa. Padres cardeais eleitores sira-ne'e. Ninia kritériu atu partisipa ne'e, sé mak kardeál sira ne'ebé bele partisipa. Sira ne'ebé maka iha tinan seidauk kompleta 80 anos. Sira ne'ebé seidauk kompleta 80 anos ne'e, sira mak bele ba partisipa. Sira ne'ebé kompleta 80 anos ba leten, ba leten, sira-ne'e la pertense ona ba iha kardeál eleitór. Sira-ne'e la pertense ona ba kardeais eleitores. Entaun sira-ne'e kardeais não eleitores. Sira ne'ebé maka partisipa iha konklave ne'e são kardeais eleitores. Entaun, kardeais eleitores sira ne'ebé partisipa ne'e, sira-ne'e iha direitu, iha lei igreja nian, direitu kanóniku, no konstituisaun ba regula konklave ne'e, iha konstituisaun própria ida naran Universi Dominici Gregis, konstituisaun própria ida atu regula kona-ba konklave ne'e atu la'o hanesan. Entaun, iha ne'ebá, kardeais sira ne'ebé mak são eleitores ne'e partisipa, sira iha direitu rua, direitu ativu no direitu pasivu. Direitu ativu ne'e sira bele hili, direitu pasivu ne'e sira mós bele ser eleitu. Memilih dan dipilih. Kardeál sira ne'ebé mak são kardeais eleitores ne'e goza direitu rua. Ninia prosesu atu hetan fali Papa foun ida-ne'e, ne'e depende ba iha votasaun ne'ebé maka kardeais, padres kardeais eleitores sira realiza. Wainhira ninia prosesu hanesan eleisaun, maibé eleisaun ida-ne'e diferente uitoan tanba eskluzivamente, unikamente padres kardeais eleitores de'it maka partisipa atu halo eleisaun ba iha Papa ida. Ninia prosesu depende to'o iha dois terços ba, nia rezultadu dois terços, entaun katak hotu ona hetan Santu Padre foun. Maibé la to'o ida-ne'e ida, la to'o iha nia rezultadu ida-ne'e, eleisaun hotu tiha, ulang fila fali. Eleisaun hotu tiha, ulang fali, to'o hetan ninia rezultadu ne'e, rezultadu votasaun ba iha padres kardeais eleitores ne'ebé partisipa iha konklave ne'e tenke dois terços.